Iya malilaw, ti Diyos tayo, anya mangay mula mapitento. No da kesti imimulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no it espiritu ti pamati, biang ang ngayon ti teniya pa. Tiyak mula agapit ay tating karina, kenga niya agapit adu ti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kupas. Hello, naimbag ang sapat itong kalmaysa, dahito tigayam yung bong lagmay, tiyag mula agapit, tiyag mula agapit. Sakbayin man pa nga, agdiretso tayo iti serye tayo iti dahito yung agsapang na Paul 1, The Law of the Harvest, Part 2. Ikan kay man pa'y kakapsat iti pagpanpanunutan nyo. When? Amuyo, dagiti bininga at dapay la iti sako, when no, supot, ni kaanuman, saan nga umapit? Itangal daw adalin tayo iti may nga karigatan, aparte ti panagmula. Isu da iti panangrugin nga agbunubon kakapsat, amok nga ure pa iti panangisagana, iti pagbunubunan. Daytoyen nga panawon ti ad-adu ti sakripisyo inton mangrugitayn nga agmula. Iti Ecclesiastes kakapsat ipalagip na nga adda iti panawon ti amin na banag. No ti apo inikan na ka iti panawon iti panaguray. Wen, nga ibagbaga ti apo aguray ka. Di mo kumamot apapuraen agsipod ta iti panagbunobon wenno panagmula kasapulan at sakripisyo. Ni Apo Isus kunana iti maysa nga bukel masapul nga maregreg iti daga matay tapno agtaod iti maani. Kapsat, awan ti maani no awan ti sakripisyo. Kaya nang sawen, awan paylat ginawa. Tati kayat ti Apo, iso ti panangibukbuk iti sakripisyo. Ti bukel mailumlum ti dagatapno, mapataod iti daktakkel. Agatras kakadi, tamakitam nga at dagayam tirigat nga sangsangwa. Laglagi pam kapsat, proseso iti panagmula at nga talaga tirigat na. Kastamot nga tay bukel, maitabon iti taga kaslat tay incubator. Ngam, agtaliktay kuma iti kalaingan aman nalon, taisuna iti makaammo iti kasayaatan. Alawan kakapsat, nangagantay itay iti banag nga pagpanpanunutan tayo, sakbay nga ituloy tayo, iti adal tayo, iti dayto nga agsapalaglagi pa nyo kumakakapsat, nga ibingay, dayto nga programa tayo ti agmula agapit, mapankay lang iti 1143 DZMR Facebook page, kahit mabalin nyo nga i-share, mabalin kayo nga ag-comment, iti programa tayo, iti dayto nga agsapa. Ala, iti na minsan nga Sabado, nadakamat ko maipanggap iti Law of the Harvest. Kat isumot ti itultuloy tayo nga serye, kat may kadwan nga serye tayo iti daytoy nga agsapa. Tapno adamo basit ti background nga noan niya dagiti na ibingay ko iti na minsan nga Sabado, isu daytoy may panggap iti foundation of the Law of the Harvest. Dinakamat ko iti binikan karigatan bayat iti panagsagsagana ti agtalon. When mayat nga tiyempo daytoy nga panagiinadal tayo, agsipod ta, isumot nga rod iti season wenno panawon, iti panagsagsagana tayo, iti panagmula. Dinamag ko iti Sabado, anya iti napanunot mo, no, adda king kakat adda ti gundaway mo nga mang taripato iti dakkel nga turod nga guso-guso adda dua nga banag nga naibingay ko, idi namin sa nga Sabado. Mabalin nga damag mo, anya nga ti klase nga daga dayta nga turod. Amuyo mo nga ti turod kakabsat, adun dagiti turturod tay nga minulmulaanan dagiti kakabsat. Kang Ronana ti Itiage, dito San Mariano, ken naduma-duma nga luglugaran kakabsat, dito'y ayan tayo Region 2. Kapsat nasisita nga ammo tayo matibin Wen, dagiti banbanag nga masapul nga
madetermina tapnon ti kasta ket ammom no anya iti apitem. Laglagipin tayo kakabsat, dagitoy amin, dagiti ngay uray ti na espirituan nga panagbiag tayo, kas jaymat, kastoy mutlaang kakabsat, iso nga, inusar pa'y ket ni Apo Isus daytoy nga pangarig. Wen, iti daytoy nga ngagsapa kakabsat, ituloy tayo daytoy nga serya. Panunutom kuma daytoy, no ti bini ket adapay latisako, awan iti maapit, awan ti mapasamak, awan kabsat. Ngarod masapul nga imula tapno adda iti mapasamak. Iti daytoy nga bigat kitaan tay man, anya nga talaga iti karigatan nga karit matimakon ko na nga daytoy bakon ko na nga agricultural cycle. Panuguray ti usto a panawen, waiting for the right weather. Ket tay proseso adda panaguper, panagsabog, panagbunubon, aginggat panagsika ken panagraep. Iti timing kakabsat, saritaan tayo man idaytoy makunkuna ti timing, agsipot ta daytoy mo ti bagbagana di Ecclesiastes chapter 3. At da iti tiyempo nga intuding ti Diyos, ti amin nga paspasamak, iti amin nga banbanag dito'y lubong. Tiyempo ti panagmulak ken tiyempo ti panagparot. Amuyo, uray tay kapintasan nga bini. Madadael no saan nga husto ti tiyempo iti pan nakaimula na. Wen, uray pa'y kanginaan nga biniday ta no saan mo't nga maimula iti tiyempo nga panawon ti panagmumula, madadael mo't lang. No ti mais nga maimula ti tiyempo ti tuttudo ket kanayon nga agtuttudo, dayta nga bini nga mais malungsot. Wen, kablawan tayo man dagiti kakabsat nga adda kadagita nga luglugar dita Arumin. Dita Itiague, Isabela ken naduma-duma pa nga lugar. Dagitay pangulwen dita Cornerstone Arumin akasmet na wen ti pangulwen da ngamin dita ket ti igurot matago-tago ka. Awat sa bali no din ni Pastor James ni Brother Herbert, Pastor Marionito, Brother Peter, kanda dumapay nga kabsat dita Arumin, Itiague, Isabela. Dagito nga kakabsat adun ti kapatasan day ti panagbangbangkag. Wen, panagmulmula dati mais. Ket urebat ti panagtaltalon. Wen, ket kablawan tay dagito nga kakabsat. Wen, day nakunak itay nga no tiyempo ti tudo ket nagmula ka katudo nga tudo ay ke malungsot. No awan mat iti todo malaylay saan nga dumakkel. Tiyempo ket nasisita. Tina espirituan, masapul nga adda iti naunig nga panakaawat. No kaya nasa wanda ito ti English, discernment. No kuna ti Apo ti tiyempo ti panaguray, saan kan nga agap apura? Saan nga kilaat nga agaramid kay ti maysa nga desisyon nga awan mo ti ustupay nga panawan. Ngamuno ko na ti Apo itan ti panawan. Saan mo mo't kumanga itantan? Saan mo kumamang nga hangka kumanga agsarimadeng nga awan iti aramidem? Takunan ti Apo itan ti panawan. Di mo kumanga kunaan nga nagpayagmet nga nagururek apay nga itapay laeng. Di ka kuman agreklamo, kabsat, di ka nagsanod, di ka nagsarimadeng, tati apon amismo tinangibaga. Masapol nga naka-align tay biyag tayo, ijay timing ti Apo. Saan nga tay timing mo? Tuloy tayo kakabsat nga, no agmulmula, anya ti karigatan nga parte, ti panagmula, tay proseso ti panagmula. Iso daytoy datay mauawagan tay nga sakripisyo. Ni Apo mismo nang ibaga daytoy. Wen, ibagak ti pudno kada kayo. Saan nga umado ti bukal ti trigo no di maregreg iti dagak ket matay. Ngem numatay agbunga iti adu. Ijay mutlaeng 1 chapter 12 verse 24. Nupay adda ti kayat ni Apo Isus nga ipataros kadagiti Hudyo ken Hentil ta naibagahan ti Apo mismo daytoy nga maaresto ket mailan sa ijay krus. Inusar na daytoy nga pangarig ti panagmulmula wenno mauawagan nga agricultural metaphor
Masapul nga agsakripisyo iso tapno ti umay nga panagapit dumakkel lumawlawa masaknap iti amin asa nga lubungan. Anagam kapsat. Wen panunutem. Awan ti apitem no awan met ti banbanog. Ulitek. Awan ti apitem no awan ti banbanog. Awan ti apitem no awan met ti imulam. Awan ti apitem no awan ti sakripisyo. No saan met nga mailumlum day ta nga bukel, di ta uneg ti daga, masapul nga talaga nga maluktan day ta nga bukel. Wen, malukatan day ta nga bukel. Matay tapno manipod ti original nga itsura na, mapataod iti baro, nasaysayaat nga laga, agrusing iti baro nga biyag. Tapno tunggal maysa magunudan na itinananay nga panagapit, masapul nga agsakripisyo. Ken awan kumati panaginanapay laeng, awan pay lang datay inana tamadama nga rod iti sakripisyo. Ditay kuman napalangwat, kaya nasa uwan tay kayat ti apo iso ti masurot. Saan ket tay namay akayat tayo nupay masapul tay mo ti agnamay ngem panawon met nga rod iti sakripisyo ita. Wen kakapsat, sapay kumata si papanunot tay nga kang kanayon gapu ti sakripisyo ita tay masakbayan. Supyatem ka di ti panawon ti gedeng ti apo ita. Wen, supyatem ka di dagiti panawon nga inkabel ti apo di tabiyag mo. San mo ka di nga kayat ti agsakripisyo? Nupay kaslang awan nga talaga ti makitam ti masakbayan. Di mo kadikayat nga mailumlum no daduma, yarik ti bukel nga mailumlum, matay tapno mapabaro. Kat agrusing to ti baro nga langa at da iti baro nga namnama. Gayam, kan kakapsan, tay pan nakailumlum mo, kaslat tay bukel nga maysa nga nailumlom, ito nagtidagawen, agbalin nga kaslat tay incubator. Iti mapadas mo, ngem saan nga agpatingga dita incubator. At dati agurure apanawan tapno, magna iti proseso, kat rumwar iti plano ti apo. Denggam katay timag ti apo. Daytoy kakapsat ti kayat na nga ipasimudaag iti apo. Alawan, dinggan tayo mampay dahito yung nga kanta. Iti daytoy abiyag, aduti pakarigatan, amin nagbaso, nagkurang ti dalan, tibay at tibaso, patay na daksen, awan ti namnama, no bukod apig sa tiyo sa rin. Ngem niya po Jesus, inyeng natilawa, inugasan na ti baso, inikan na ti biyay. Uray di managbasol, tayo pelaing, inyawat na ti biyag ngayat na nabili. Awan pulos patingga, ti ayat ti Diyos, pinaklay na ti dusa tapno biya pumayurnos. Saan na masapul ti agbalin na perpekto, tagrasya tinangi sukat bitbitot mo, taniya
Ipudnon ken Jesus, isu ti solusyon. Mamati ka nagungan, pinarmek na ti patay. Umay ka ken kuana, saan ka na maupay? Siya sino man nga umawak, itinaganti Apo. Isukit may salatan, may kanbaro puso. Awan pipilian na, uray sino ka. Umawag ka laing, sumatan na ka. Agyaman tayo kakapsat iti dayto nga kanta no kahit pay nga dinggan digiti na dumaduma nga kanta mapang kayo lang iti YouTube channel ti Agmula Agapit ket mangganyo dagito nga kanta nga naaramid mo't laeng kakapsat improduce ti Agmula Agapit. Ala inton umay nga Sabado pag-iinadalan tayo manen ti kinaanos nga saklawan namot dagiti makunkuna nga pataba iti pamati. Pataba ken ti pamati. Agkararag tayo kakapsat. Apo Dios, umay kamkang ka, agruknoy kamkang ka Apo, takasapulan mi iti tulong, adu dagiti masapul nga mabaliwan ti biag mi. Amumi nga agtimtimag kakada kami Apo. Sikati Apo, sikati imuna nga nagsakripisyo kada kami, natay ka ijay krus, gapu kada kami. Dakam kumat ti agsagaba ngem inalam ti bayad iti basol mi ket ita addamo lang ti masapul nga mapasamak kadagiti biag mi matay kam kumamot matay kumatay kinatao mi tay daan nga kabibiyag mi ket agbiag kam kumamot nga idin nga nagungar ka ket mapabarumot iti biag mi agsipud ta na kaslat tay kitim nakitimpuyog kami ti ipapatay mo nga kayat mimot nga matay kumatay daan nga katatao mi ket agrusing iti baro nga biag. Apo isuko mi iti amin ken ka. Itaklin mi dagitoy nga daan nga kinatao ket ti baro nga biag ti agturay. Tulungan na kam nga rod Apo, tulungan dagiti kakabsat nga sumangsango iti rigat ken dagiti na duma-duma nga kapatasan ilapaw mo idakad Apo ket saan ko mga agbayag masagrap da tinamay iti pannakapaimbag pannakawaya-waya agyaman kam tibak nang dagiti sasaom Apo bendisyonam daytoy nga estasyon iti radyo nga mangidandanon nga kankanayon kadagiti balakad sursuro tapnon dumakkel kam ti pamati uray met daytoy nga programa miti Agmula Agapit Apo bendisyonam tapnon agtultuloy nga mangidanon kadagiti nadyusan nga sursuro daytoy nga ruting kam dawat amay gapo itinagan ti Ama Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Aluan kakapsat, agyaman tingkay panagdengeg iti dayto nga programa tayo. Ket ni Apo timang bendisyon kaday kakapsat, agyaman akmet kini JM, ni Bal, ken ni Janine. Ni Apo timang bendisyon kada kayo nga naanos nga
mangyur urnos kadagiti amin nga programa iti daytoy nga stasyon ti radyo. Niapot ti mang bendisyon kadayo kakabsat kat kahit kung nga ipaganatgat kada kayo saan ka nga agapit no awan met ti binim. Saan mo met nga maapit no saan mo met nga imula day nga binim. Adu ti apitem no adu met iti imulam. God bless you. Bye-bye. Ngem no iti spiritu ti pamati biang ang ngayon ti teniapa tiap mula agapit etating karina